Są tacy ludzie, co się odznaczają czymś innym, mają coś wyjątkowego w sobie. Ja zawsze też takim chciałem być, takim innym. Żeby ludzie doceniali to, co zrobiłem i jaki jestem. Nie? Od dziecka chciałem taki być. Jak? No ale jak? Jak? Nie rozumiem tego, jak jestem gotowy? Przecież powiedziałeś, obiecałeś mi, że pojedziesz, tak? Ojca zawiodłem, mi się wydaje. Przestań, w dupie to mieć, czy go zawiodłeś, czy nie. Twoje to jest życie, a nie jego i wszystkich No, ale- naokoło. Że on ma rację. Nie ma racji. Jesteś wolnym, dorosłym człowiekiem. Co za pierdolony wiek. Elton John śpiewał. Sacrifice.